So here we are, a new chapter begins, new heroes will arise, new legends will be written. It is time to turn the page. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. Hello everyone, and welcome to today's match. Please welcome everyone, all around. Luis Suarez really is a player who can do everything. He makes a more than decent target man, and his energy levels mean the opposition defence are constantly under pressure. And that, I guess, is essential if you're going to play pressing football. Well, that's right, as so many sides do these days. I hated playing against players like Luis Suarez. Not that too many met his standard in my time, but he just never let you rest, Peter. He was always around about you, and you knew he was going to pop up and cause you trouble at some stage, whether he was on the attack or whether he was defending. This is the lineup we've been given. How do you read it, Jim? Well, the obvious standout in today's football in this system is that it provides you with extra presence in attack. With many shaky defences about, getting the right partnership in that department can pay rich dividends as long as there's a good early supply. So playing two strikers can be a real help to this team. I mean, 4-4-2 these days, Peter, gets a lot of criticism, but it's unfair. Any system can work if you've got the right players. So it's away we go then. Barcelona are a team that take pride in possession. Yeah, I'd agree with that. They like to be brave with the ball, get on it, have a go, Peter, try something different. They certainly have the players who are very eager to take that on. Lampard. Hakimi, just like so many of his contemporaries, is proving very good at driving forward. Scholes tries to play it through. Nagatomo wants to run onto this. Lampard. And Koundé. Yamal. Van Bommel. And it's Hakimi. Neither of the teams has yet taken the initiative. Played for Lampard. Oh, no joy this time. Maldini. Scholes. At best. Now it's Aguero. It's a really well-measured ball. And here's Suarez. And this is Aguero. Oh, look at the space here. Van Bommel did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. It's Luis Suarez! He's got away with one there. Sorlot constantly looking for the ball into the box. No goals as yet. And it's Aguero. Best. Can he get on the end of this? Barcelona really are one of these sides that pride themselves on their ability to maintain possession. Yeah, and some would say that means they play the game the right way. Yeah, but of course, it's decisive passes that's going to matter in the longer term. There's no good in holding on to the ball just for the sake of it.
Vieira. Stam. Scholes. Nagatomo. This is a promising build-up. And it's Nagatomo. Nagatomo receives it in a good position here. Romero, Koundé, and Bommel. Now it's Sorloth, and it's Koundé. That'll be a throw. Van Bommel. Vieira. Luis Suarez. Scholes providing an outlet on that flank. Nagatomo is one of the key ingredients in the team's attack. He's got plenty of space out wide here. Nice and easy for the goalkeeper. Lampard. That's Sorloth. Nicely spread. Now it's Yamal. Koundé. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. Best running with intent. And this is Aguero. Van Bommel promptly onto that, and that is that. Now it's Aguero. Oh, he refuses to take the bait. Hakimi. And anyone who's joined us late, I can confirm that in terms of goals, at least you've missed nothing. Vieira. And it's Scholes. Van Bommel. Played down the flank. Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope. Yamal. And the pass is intercepted. Hakimi. And this is Aguero. Spread to the right. And it's been hooked away. That's it, 45 minutes up. There we go in at half-time with both defences still yet to be breached. They rather cancelled each other out in the first period. Let us see what the second half brings. Some first-half thoughts? Well, I think from the manager's viewpoint, Peter, he'll be demanding more from his team during the break, but he'll at least be happy at the way they've contained the opposition so far. Still waiting for this to take off. It's goalless at half-time. And here is the first touch of the second half. So neither side has yet broken through. Now it's Aguero, and it's Scholes. Nagatomo. In early. They're well cut out, no margin for error there at all. Aguero. Scholes, renowned for his long-range shooting, and that's gone loose. Scholes. Oh, that's superb. And he's chosen to go back. The pass is just off target. Well, there's the clearance. And it's hoisted clear. There's the shot! And now they can spring out of defence. Lampard, a true great in every sense of the word. Now it's Sorloth. He's onside! Oh, he's going to be pulled back for that one.
The referee has resisted the temptation to go to his pocket. It's just a stern lecture. Disappointing, very disappointing. He knew what he was doing, as deliberate and cynical as it comes. Oh, smart save. He had plenty to do. Well, I thought his starting position was good, and that helped the keeper to judge the flight of the ball and deal with it well. Oh, he's trying to skip past his man. Scholes currently being consciously targeted. Well, he's been dropping into space and spraying balls all over the pitch, so enough seems enough now. And if you did take an extended half-time break, you'll be relieved to hear that you have missed nothing. Hakimi. Very little to report from an attacking perspective. Jim, it's a cagey old game. I think both teams can help themselves massively with better movement up front, Peter. There's just not enough happening at the moment. And essentially, their job is to find space, and that needs to start happening. Not the most accurate pass. That's an imaginative pass. That is good alertness. And it's Dembele. Dembele going face-to-face with his great rival. Now it's Sorloth. Shifted it to the flank. Scholes looking for options for movement. Takes on his marker. Knocks it into space. Aguero gets into a good position. Drives it in. Towering header! Well taken goal. And the game has liftoff. It was wonderfully efficient. Yeah, it all came from some really smart movement, Peter. Did the defence let themselves down by not picking them up? I think the boss won't be amused. So the first moment of real significance. Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net. That's what he's paid to do. So, Jim, what are you thinking? Well, while the temptation's always there, Peter, I think it would be ill-advised of them to try settle for what they've got. And this is Aguero. Sorloth. Hakimi. Great vision. Well, he certainly wasn't in the mood to take any risks. Defending was strong and firm. That is good pressure, just hounded him off it. Barcelona really are going for it here, Peter. Now it's just a matter of sustaining the effort. There is an irresistible, irrepressible look about them here. A lucky break would certainly help their cause now. And if you have just joined us, still just one goal between them. And the score is 1-0. Nesta. Vieira. Van Bommel. It's Lampard. And it's Dembele. Still just that single goal, and we are nearly done. Barcelona really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out. Could move up a gear here. Nicely weighted ball. Cute ball now, how can he reach it? Barcelona really don't have a choice now. They just have to throw everything forward and give themselves a chance to draw level. Now it's Aguero. That is good strength. Romero.
All the way back. Very much into the last knockings. Koundé, 2 added minutes have and it's been Lampard. indicated. Confirmation that there will be 2 minutes stoppage time. That's a cute ball. Oh, he's just misjudged that one. And there goes the final whistle. Well, that was tense. Boy, that was tense. The two sides separated by the game's only goal. Luis Suarez, voted man of the match, and deservedly so. Well, after all of that, Jim, what are you thinking? Manchester really deserved this result, it has to be said. I mean, especially for all the effort and endeavour they showed after the break. There was genuine purpose and intent in everything they tried to do, and I think they deserve it. This is a special message. Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we. Good evening to you. If your numbers show up on screen, you are the winner.
ซ้อมต้องซ้อมให้มากกว่าใช่ไหมครับขณะนี้มีอาการเสริมตัวที่มาในโลกซึ่งได้รับสิทธิ์ตัดจากเบลเยียมและมันเป็นส่วนประกอบของอาหารเสริมในประเทศเบลเยียมก็สารยี่ห้อที่การโฆษณาเลยว่าคนเองสามารถที่จะรับจากน้ำตาลแป้งและไขมันได้ดีมากช่วยในการลดน้ำตาลแคลอรี่แถมยังมีวิตามินเป็นตัวสนับสนุนในเรื่องของน้ำครับนั้นก็มีหลายคนที่มีปัญหาเรื่องของน้ำหนักเกินซึ่งจะทำให้มีความเสี่ยงของการเกิดโรคในหัวใจในสมองเบาหวานไขมันพอกตับไขมันในร่างกายเช่นกันอีกมากมายซึ่งโรคเหล่านี้จำเป็นจะต้องรักษาด้วยยาเพื่อให้มีการเปลี่ยนพฤติกรรมแต่มันก็ไม่ง่ายครับโดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมซึ่งเราตลอดชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการกินครับแต่วันนี้ผมคิดว่าอาจจะดีใจได้เพราะว่ามันมีงานวิจัยซึ่งน้องเองแค่เปลี่ยนเวลาการกินอาหารมื้อเย็นคุณทำที่คุณก็สามารถที่จะดีขึ้นได้แม้น้ำหนักคุณจะยังไม่ลดแต่ความเสี่ยงของคุณมันลดลงไปแล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธีดีวันเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดครับในวันที่2กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่นะครับมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งซึ่งออกมาจากมหาวิทยาลัย Northwestern ของชิคาโกที่อิลลินอยส์นะครับโดยเขาเอาคนมาทั้งหมด39 คนซึ่งมีโรคอ้วนหรือมีน้ำหนักที่เกินนะครับเราก็มีความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานความดันไขมันอะไรเยอะแยะไปหมดนี่นะครับมาแบ่งเป็น2 กลุ่มนะครับ39 คนอาจจะดูเหมือนไม่เยอะใช่ไหมครับแต่มันมีอะไรน่าสนใจมากๆในงานที่นี้นะฮะ39 คนนี้มีอายุตั้งแต่36 ถึง 75 ปีนะครับแล้วเขาแบ่งเป็น2 กลุ่มด้วยกลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาให้กินอาหารเย็นเร็วขึ้นนะครับก็คือ3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อยก่อนนอนคุณต้องกินเสร็จแล้วนะครับแล้วในช่วง3 ชั่วโมงก่อนนอนเขาก็จะรีไฟให้ไฟมันสลัวลงนะฮะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยกินเสร็จก่อนที่จะเข้าไปนอนเร็วขึ้นนะครับหลังจากนั้นก็นอนจากมีช่วงที่เขาไม่ได้กินอาหาร13 ถึง 16 ชั่วโมงนะครับซึ่งก็คือเป็นช่วง fasting นะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่1เป็นกลุ่มทดลองกลุ่มที่2เนี่ยคุณจะกินตอนไหนก็ได้ตามใจเลยไม่จำเป็นจะต้อง3 ชั่วโมงก่อนคุณจะกินมัน1 ชั่วโมงก่อนนอนก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ก็จะมีการรีไฟลงมาเหมือนกันแล้วก็มีการที่เขาไม่ได้กินอาหารเนี่ยจะอยู่ที่ 11 ถึง 13 ชั่วโมงก็คือสั้นกว่าผ่านไปทั้งหมด7 สัปดาห์ที่เขาเจออะไรไหมครับเขาเจอว่า2 กลุ่มนี้น้ำหนักไม่ได้ลดลงเลยน้ำหนักเหมือนเดิมเพียบเพราะว่าทุกคนเนี่ยกินเหมือนเดิมที่คุณตัวเองเคยกินมาก่อนนะครับแคลอรี่เท่าเดิมมันก็น้ำหนักไม่ลดออกกำลังกายแล้วก็ออกเหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เขาเจอเนี่ยคือในขณะที่เขานอนเนี่ยความดันมันลดลงในกลุ่มคนที่กินอาหารเร็วนะกินอาหารเร็วก็คืออย่างน้อย3 ชั่วโมงก่อนนอนคนพวกนี้จะมีความดันที่ลดลงประมาณ 3.5% หัวใจจะเต้นช้าลงในช่วงเวลานั้นนะครับแล้วก็มีคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดเนี่ยลดลงในเวลาที่เรานอนนะครับคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนซึ่งเวลาที่เราเครียดมันจะหลั่งออกมาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีน้ำตาลที่สูงขึ้นแล้วก็มันเป็นฮอร์โมนที่กดการทำงานของภูมิต้านทานนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าใครที่มีคอร์ติซอลสูงอยู่นานๆเนี่ยภูมิต้านทานก็จะอ่อนแอป่วยบ่อยนะครับแล้วก็จะมีไขมันสะสมตามบริเวณต่างๆของร่างกายง่ายขึ้นมีน้ำตาลที่สูงขึ้นเสี่ยงต่อการเกิดเบาหวานนะครับและเขาพบว่าคนที่กินอาหารเย็นเนี่ย3 ชั่วโมงก่อนที่จะไปนอนนะครับมันมีคอร์ติซอลในกลางคืนต่ำลงไม่ใช่แค่นั้นครับมีอีกค่าหนึ่งก็คือค่า HRV Heart Rate Variability ที่สูงขึ้นซึ่งค่าตัวนี้เนี่ยมันบอกถึงว่าเวลาที่เราหายใจเข้ากับหายใจออกเนี่ยมันมีอัตราการเต้นของหัวใจต่างกันมากน้อยแค่ไหนถ้ามันต่างกันมาก HRV ก็จะสูงถ้ามันต่างกันน้อย HRV ก็จะต่ำยิ่งต่างกันมากเท่าไหร่นะครับมันจะแสดงถึงระบบประสาทเราอันหนึ่งซึ่งเรียกว่า parasympathetic nervous system ซึ่งเป็นระบบประสาทแห่งการพักผ่อนการซ่อมแซมร่างกายที่แข็งแรงมากๆดังนั้นแปลว่าถ้าเกิดคุณมีค่า HRV ที่สูงเนี่ยนะครับคุณก็จะเป็นคนที่ร่างกายเข้าสู่โหมดการพักผ่อนได้ดีมากๆมันก็จะเกิดการซ่อมแซมนะครับส่วนต่างๆของร่างกายได้ดีถ้าเกิดว่าคุณมีระบบประสาทที่แข็งแรงซึ่งมันจะวัดออกมาด้วยการดูค่า HRVซึ่งค่า HRV ในคนที่กินอาหารเย็นเร็วเนี่ยมันก็สูงอันนี้สูงแล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็คือตอนเช้า
ตอนเช้าตื่นมาเขาวัดน้ำตาลในคนที่กินอาหารเร็วนะครับมันต่ำกว่าและไม่เพียงแค่นั้นครับมันไม่ใช่ต่ำกว่าเฉยๆเขาทดสอบด้วยการให้กลูโคสเข้าไปที่กินกลูโคสเรียกว่า oral glucose tolerance test คือกินน้ำตาลเข้าไปแล้วก็วัดว่าร่างกายมีการตอบสนองยังไงคนที่กินอาหารเย็นเร็วเนี่ยเขาเจอว่าคุณกินน้ำตาลเข้าไปเจาะเลือดน้ำตาลมันไม่ค่อยสูงแน่เมื่อเทียบกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งกินอาหารเท่าไหร่ก็ได้ยังไงก็ได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง3 ชั่วโมงก่อนนอนปรากฏว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ยกินน้ำตาลเข้าไปนิดเดียวน้ำตาลพุ่งกระฉูดเลยซึ่งแปลว่าการกินอาหารมื้อเย็นที่เร็วเนี่ยมันทำให้คุณมีความไวต่ออินซูลินได้ดีขึ้นตอบสนองต่ออินซูลินได้ดีขึ้นเพราะคุณกินน้ำตาลเข้าไปน้ำตาลเลยมันไม่พุ่งนี่คือสิ่งที่เขาเจอนะครับซึ่งถึงแม้ว่าตัวอย่างจะมีเพียงแค่39 คนเนี่ยแต่ว่ามันบอกอะไรเราได้หลายอย่างเลยทีเดียวเพราะว่ามันบอกเราอย่างแรกๆก็คือในร่างกายเราเนี่ยจะมีระบบนาฬิกาชีวิตที่เราเรียกว่า circadian rhythm ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปฟังคลิปนั้นดูผมว่ามันมีอะไรหลายอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวงานวิจัยชิ้นนี้กำลังจะบอกเราว่า circadian rhythm เนี่ยหรือระบบนาฬิกาชีวิตในร่างกายมันสำคัญมากเลยด้วยนะครับเพราะว่าในงานวิจัยครั้งนี้เขาไม่ได้เปลี่ยนวิธีการกินแม้แต่น้อยซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะพูดถึงเรื่องของ calories in calories out นะครับก็คือถ้าเรากินเข้าไปพลังงานมากกว่าที่เราใช้ออกมาน้ำหนักเราก็จะเพิ่มใช่ไหมครับแล้วมันก็มีอันที่2ก็คือ you out what you eat คุณกินอะไรเข้าไปคุณก็ได้อย่างนั้นนะครับดังนั้นเราก็จะเน้นเรื่องของการกินอาหารที่มีประโยชน์โปรตีนก็ต้องถึงน้ำต้องเพียงพอไขมันก็ต้องเป็นไขมันดีนะครับไม่กินไขมันทรานไขมันอิ่มตัวอะไรพวกนี้คือพวกนั้นเรารู้หมดแล้วนะครับแต่สิ่งนั้นซึ่งเรายังไม่แน่ใจก็คือแล้วตกลงมันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของระบบนาฬิกาชีวิตของเราไหมนะครับงานวิจัยตัวนี้บอกเลยว่าเกี่ยวแน่นอนเพราะทุกคนเนี่ยทั้ง2 กลุ่มกินเหมือนเดิมเขาไม่เปลี่ยนแต่ทำไมกลุ่มนึงเนี่ยทุกอย่างมันดูดีขึ้นนะครับทุกอย่างดูดีขึ้นหมดเลยนะซึ่งอันเนี้ยมันชี้ชัดเลยว่าบางทีเรากินทุกอย่างเหมือนเดิมก็ได้นะแต่ขอให้เรากินเร็วขึ้น3 ชั่วโมงก่อนนอนต้องกินให้เสร็จอันนี้ก็สามารถช่วยคุณได้มหาศาลเลยนะครับแต่แน่นอนครับมันก็ต้องมีเรื่องอื่นที่เราจะต้องพิจารณานะครับแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันน่าสนใจตรงที่ตอนจบงานศึกษาเนี่ย7 สัปดาห์ครึ่งไม่มีการลดน้ำหนักนะไม่ได้ทำ intermittent fasting แบบโหดๆอะไรแต่อย่างใดเขาคนที่กินเร็วเนี่ยเขา fasting 13-16 ชั่วโมงซึ่งไม่ได้ถือว่านานนะครับไม่ได้ถือว่านานเลยง่ายๆด้วยนะครับก็กินเร็วขึ้นทุกอย่างก็ดีขึ้นหมดเลยมันเป็นแบบนี้นะครับและเรื่องการกินที่มันเร็วกว่า3 ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างอื่นอีกก็คือมันลดโอกาสการเกิดกรดไหลย้อนครับหลายคนก็คงจะจำคลิปที่ผมพูดเรื่องกรดไหลย้อนได้ว่าเวลาที่เรากินอาหารมื้อเย็นเข้าไปใกล้เวลานอนแล้วเรานอนราบลงไปเนี่ยมันมีโอกาสที่อาหารมันยังไม่ทันย่อยมันก็ไหลขึ้นมาบนคราวนี้ก็แน่นหน้าอกนอนไม่ได้นะครับบางคนเนี่ยพอนอนลงไปปุ๊บก็มีอาการไอทันทีเพราะว่ากรดมันไหลขึ้นมาก็ไอนะฮะดังนั้นเนี่ยจึงมีคำแนะนำว่าในช่วงเวลา3 ชั่วโมงก่อนนอนไม่ควรจะกินอะไรเข้าไปและยิ่งถ้าเกิดคุณกินของที่มันย่อยยากๆเข้าไปใกล้เวลานอนนะครับคืนนั้นนะครับคุณสังเกตได้เลยว่าคุณจะฝันเยอะนะครับบางคนก็เหงื่อออกจนคืนเยอะฝันเยอะนอนรู้สึกมันไม่เต็มอิ่มเลยรู้สึกเหมือนมันตื่นมาแล้วยังเพลียนะครับอันนี้เป็นความรู้ที่เรารู้กันอยู่แล้วนะดังนั้นความรู้ของเราเนี่ยมันก็เสริมเข้าไปกับสิ่งที่เราเข้าใจเพิ่มมากขึ้นว่าการกินอาหารที่มันเร็วกว่า3 ชั่วโมงเนี่ยมันดีกว่านั้นเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นตรงกับระบบcircadian rhythm ในการชีวิตของเราเพราะว่าในขณะที่เรานอนปกตินี่นะครับร่างกายควรจะเข้าสู่โหมดพักผ่อนไม่ควรจะมีการย่อยอาหารอะไรแต่อย่างใดซึ่งการย่อยอาหารเนี่ยมันใช้พลังงานแล้วมันก็มีการเกิดการอักเสบขึ้นแล้วมันก็มีปัญหาอีกอย่างก็คือปกติเวลากลางคืนของเราเนี่ยอินซูลินมันจะไม่ค่อยชอบหลั่งนะครับทำให้ถ้าเรากินอาหารใกล้เวลานอนมันจะมีโอกาสที่น้ำตาลของเราจะสูงได้ง่ายพอน้ำตาลเราสูงได้ง่ายเวลากลางคืนเนี่ยมันจะมีโอกาสที่ทำให้เราเกิดการขึ้นอินซูลินแล้วกลายเป็นเบาในที่สุดนะครับแต่งานวิจัยครั้งนี้มันบอกเลยว่าตอนที่คุณกินเร็วเนี่ยแล้วมันตรงกับเซอร์คาเดียนริทึมของร่างกายปุ๊บตอนนี้น้ำตาลตอบสนองดีเลยถูกไหมครับอันนี้เป็นวิธีง่ายๆที่น่าจะไปสอนคนอื่นได้เลยว่าเฮ้ยทำแค่นิดเดียวเท่านั้นเองในระยะแรกเนี่ยคุณอาจจะยัง
นะครับว่าถ้าเราอยากจะกินมื้อเย็นให้มันกินยาวๆเนี่ยจะต้องเน้นที่โปรตีนและไฟเบอร์ครับไม่ใช่เน้นที่คาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลหรือพวกผลไม้เพราะผลไม้เนี่ยมันมีน้ำตาลสูงบางทีเรากินเข้าไปแล้วนะเป็นไงครับน้ำตาลสูงน้ำตาลพุ่งขึ้นในเลือดเร็วเรารู้สึกดีรู้สึกติดเองแต่พอตอนมันตกเนี่ยครับหิวขึ้นมาทีมือสั่นมันหิวนะครับคือมันย่อยออกมาก็อยากกินเพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้ไขเรื่องนี้ให้เราหิวได้ง่ายๆให้เกิดสูตรอัสไมค์ที่น้ำตาลพุ่งขึ้นสูงแล้วลงอย่างนี้ก็คือต้องกินพวกโปรตีนนะครับดังนั้นที่มีโปรตีนสูงให้กินตั้งแต่แรกๆของมื้อเย็นเราต้องกินกินโปรตีนกินเนื้อสัตว์เข้าไปก่อนแล้วจะได้ต้องตามด้วยไฟเบอร์และสุดท้ายก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตที่เยอะนิดนึงนะครับให้กินทางนี้เหตุผลที่กินทางนี้เพราะว่าข้อแรกก็คือการที่คุณกินโปรตีนกับไฟเบอร์ The noise is just about reaching a crescendo here as these two sides get ready to lock horns. This is football at its finest. Colour and passion just oozing from the stands here. These fans love their football, and we're about to be dished up a feast of it. So we're up and running. Luis Suarez really is a player who can do everything. He makes a more than decent target man, and his energy levels mean the opposition defence are constantly under pressure. And that, I guess, is essential if you're going to play pressing football. Well, that's right, as so many sides do these days. I hated playing against players like Luis Suarez. Not that too many met his standard in my time, but he just never let you rest, Peter. He was always around about you, and you knew he was going to pop up and cause you trouble at some stage, whether he was on the attack or whether he was defending. Tries to play it through. He's being urged to shoot. Shapes to shoot! And that's what you call inspired goalkeeping. That's very, very good. You can't ask for much more than that. And we have our very first corner. Kelantan are looking to go forward now. And this is Aguero. It's Aguero! Goal! Well, talk about a real rude awakening. It's almost as if the defence saw nothing coming. They just didn't anticipate, on heels rather than toes. It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy. It's just a fabulous, fabulous finish. Anything that close to the frame of the goal, 99 times out of 100, the keeper's not getting there. I doubt very much that this was in the script. And that pass is somewhat less than ideal. Manchester clearly didn't help themselves by telegraphing that one. It was always going to be intercepted. Oh, Red, nice interception. Now, can they get him away? And that is not getting there. Nicely weighted. It's loose now and they want to get it back. Oh, what a mistake! He's having a shot! And that's a sharp finish. And once more, we are all square. You score, we score. Well, that's so refreshing. They went a goal down, and you never would have guessed it. Their reaction has been emphatic. Not a defender in sight. He had all the time in the world. Yeah, it's mystifying that a player of his talent wasn't picked up sooner, and he picked them off instead. It's starting to look very interesting, this. You've got to commend that, Peter. It's the perfect response to falling behind. Don't let your heads drop. Just get back up the pitch and level the scores again. This is cracking stuff. A slightly better ball would have led to a very different outcome there. Well, everything up to the final pass looked decent. They just couldn't pick out that killer ball. Beckham with the cross. Beckham. And Beckham! Oh, and that one's done no damage in the end. Akanji calmly anticipates. Looking to play him in. And this is Aguero. He's... Aguero! Oh, the ball's run loose here. Oh, he's having a go! He's done very well to get to that. Vieira clearly thought he had the beating of the keeper.
corner number 2 then. And the goalkeeper's got a good palm to that. Good ball, good take. And now a sudden chance to counter. Well seen, saw that coming. He read that really well and stopped it. Getting on for a third of the way through the game. And he cuts out the supply. Well timed, excellent interception. Pass is just off target. And he has slightly undercooked that one. Well, I think the opposition saw that pass coming a mile off, and it wasn't the best decision. Well played, that has snuffed out the danger. And he welcomes it in. Now, who's going to be first to this? No messing about, just bludgeoned away. Lewis, big chance! Well, now it's a race for the ball. Oh, once he made the save, it didn't take the keeper long to start barking at his defence. Not the most accurate pass. But this is Aguero. That's just playing it safe and simple. Now that's well seen too. Neto. And it's Bergkamp. Great vision. And this is Luis Suarez. Whistle's gone, that's a foul. He's shaping up to have a crack from here. Yeah, that's such a... Luis Suarez! Adams. And it's Owen. Zanetti. That's a shade optimistic. We've got 5 minutes till half-time. Now it's Raul. Aguero. Now it's Luis Suarez. Thuram promptly onto that, and that is that. Looking for options for movement. And here's Raul. And this is Bergkamp. Real chance! Thuram is there, and he can get that clear. Vieira. That has been cut short. And it's made its way to him, and he's quick to snatch it back. And this is Scholes, and he was quick to react. And that signals the end of the first period. Nothing to separate the two teams at half-time. They've both given it a really good go, and they head into the break all square. So there was the first half. Well, you have to ask questions how this has stayed 1-1, Peter. I do think, though, that the way spaces have been found in key areas with relative ease,
will be a real concern, something that needs addressing, and fast. Well, it's been a tight game, but one that's packed with incident and talking points. A decent watch this, and it's 1-1 at half-time. Substitution on the field. Number 5, Michel Platini. So it's back to business. Coming on to replace him is number 13. He's in a great position here. Aims beyond the defence. I think that's offside. Yes, it is. Interception, his positioning was spot on. That's a nicely shaped ball. And in! What a wonderful goal! Well, whenever he reminds us of his wondrous skill set, it's usually something very memorable or even unforgettable. We'll certainly remember that one. Number 9, Michael Owen. There was no getting to that, no getting to it at all. Expertly done. Well, Peter, I think the keeper knew straight away he was never going to get to it. Kelantan with the lead. Listen, when it comes to goals, Peter, in this team, he's always the #1 contender, and he's done it again. Eto'o. Now it's Owen. Danny Olmo. Turan. Akanji makes the interception. And this is Owen. Knocks it into space. Scholes. Now, what about a counter-attack? Turan. That's gone for a throw-in. And he's managed to gift it back. And it's Eto'o. Well, Peter, just see here how a lot of the attacking players aren't dropping back anymore. And that means just one thing, I suppose. Yeah, they just simply want to engage the counter-attack. Eto'o. And that is expertly dealt with. Well, a few of his teammates are quite furious with him as they felt they were within reach, but he made nothing of it. His boss doesn't look too amused either. Couldn't squeeze it through. Just about up to the hour now. Looking for the run. Adams kept aware. And it is reclaimed easily. Well, that's surely a foul. Free kick. It's a quick one. And this is Owen. Tries to pass it through. Owen has alert to the possibilities, but in the end it's fruitless. He's not got that quite right. Eto'o. And this is Owen. Well, that looks a decent ball. Manchester may only be one behind, but they're showing much in terms of threatening parity. And this is Owen. Oh, good determined running there, but one back by the defence. Yeah, definitely not much wrong with what he tried, all things considered. The defence were just well prepared for what was coming. Well, that's good defending. He squeezed the play and he gave him no chance to get on the turn. Succumbs to the pressure. That looks a foul. Yep, referee's given it.
perilously close. Great defending, strong and determined. That's been cut out, well played. And he's intervened well there. Raul, Eto'o. Eto'o! He has found a way through. And the shot! It's in! A two-goal lead, and they're firmly in control. The score for Kelantan after 74 minutes. Another moment of magic, a real wow moment. And how easy did he make that look? That is supreme. Substitution on the field. Number 20, George Best. Number 10. So we have movement on both Sergio benches. Aguero. Kelantan Number 18, now in a position far Luis more desirable. Suarez. The crowd are calling for this to be put to bed. There's little sympathy about. Kaká. 75 Number minutes 23, played. Cristiano That pass isn't the Ronaldo. best. Number Oh, he's been 9, caught on it here. Pelé. Cute ball now, how can he reach it? Van der Sar can clear it away. Rijkaard kept his eye on it, and he's there. And claimed it back swiftly. Now it's Raul. Pretty robust defending. That's a foul, no two ways about it. Well, that's a booking, always looked it. The player's body language here is a bit grim. It is not looking great at all. Well, if he's serious about trying from this range, I think he must feel he can generate the power. Big ask. Well, height could make all the difference on these set pieces. And now they can spring out of defence. Zanetti cuts out the pass. And it's Eto'o. That has ended up in no man's land. Pelé. Nesta. Can he get on the end of this? No, that's been intercepted. Oh, they could be caught out here. Just 5 minutes left. That looks... Oh, what has happened here? Lovely pass, but can he get... It's Pelé!
He's got away with one there. It's really well read here, but having done the hard part, he'll be slightly disappointed not to make more of it. Can he get it through? Early ball out from the back. There will be 5 minutes added So, time. 5 minutes to add. Eto looking for the chance to skim one in from range. Oh, he's been caught napping. And that will be the final act. Well, what a game. Unpredictable to the very end, momentum shifting this way and that. The kind of match, as neutrals, we all love to come and see. How would you And now, summarise what please we've turn seen today then, towards the Jim? screen for Well, live Peter, scores I and really all of couldn't see today's what game. this team was trying to achieve, whether it's the manager's message not getting through or not having the right players in the right positions. It all looked a bit lost. So many thanks to Jim Beglin. That's all we have time for. Good evening to you.
Well, what a sight this is. The colour, the choreography, the camaraderie. The fans have pulled out all the stops to make this a monumental occasion. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. There's the whistle. Stefano Fiore's always been an interesting player, Peter, even if he was overshadowed by the more glamorous players who played in his position. Still a little bit of a gem in midfield, wasn't he? Yeah, he has all the technical capabilities you'd expect from a playmaker, but I would also like to refer to his adaptability. He can play just about anywhere in midfield without losing that inventive edge. Proper utility player. Totally. And here's Dembele. And there's an early warning shot across the bow. It's certainly a bold attempt, and there's nothing wrong with that. Shame he didn't work the keeper a bit more, though. Well, the referee's pulled.